So dalam financial statement kita ada tiga. Okay, the first one is trading account, second profit and loss account, dan ketiga adalah soft P. Kita panggil soft P lah. Okay, statement of financial position. Okay, cuma dalam financial statement ni, kalau trading account and profit and loss account ni dia bergabung, dia akan membentuk satu statement dipanggil statement of comprehensive income. Okey, ataupun nama lain dia adalah income statement. Ini adalah income statement. Ini adalah balance sheet. Balance sheet. Okey. So dalam financial statement ni kita ada dua sajalah. Softpi dengan Sochi. Cuma sometimes soalan dia minta kamu, contohlah dia minta kamu buat trading account saja. So kamu kena buat trading account saja. Ataupun dia minta profit and loss account. Okey, ataupun dua-dua sekali. Dua-dua sekali dia akan jadi Sochi. Statement of comprehensive income. Atau nama lain dia adalah income statement. Penyata pendapatan. Okey, income statement. Okey. So ini jelas ah? Jadi mana satu trading account, mana satu profit and loss account tu. So dia di sini. Okey. So Sochi, ini adalah Sochi ya, statement of comprehensive income. So trading account tu dia adalah start daripada sales sampai gross profit. Okey, itu adalah trading account. Trading account. Okey. Kalau profit and loss account pula dia dari revenue sampai net profit. Okey, boleh ya ni? So kalau dia minta trading account sampai gross profit saja kamu buat. Bawah tu tidak perlu. Okey. Okey. So dalam Sochi, dalam Sochi ni ya, statement of comprehensive income. Kita tengok Sochi sejak dulu. So Sochi ni all revenue ataupun hasil and expenses perbelanjaan pertaining to the purchases and sales. Okay, purchase is belanja lah. Sales is hasil, revenue. Benda yang samalah macam ni expenses, dia adalah purchase. Sales adalah revenue. Of goods are recorded in a statement of comprehensive income, SOCI, ataupun income statement. Jadi kalau soalan minta kamu buat income statement, so basically dia adalah SOCI. Okay? To calculate the gross profit or gross loss. Okay. So inilah dia punya format. Okay, so every time kamu buat Sochi, so ini dia punya format. Okay. So dia kena ada nama di atas. Contoh di sini Syarikat Nur Alisa Sendirian Berhad and followed by statement of comprehensive income for the year ended bla bla bla. Dia ikut tahun, dia ikut soalan. Okay, dia ikut soalan tu. Dia akan bagi kamu ended bila. So kamu just jot down here lah berapa tahun bila. Contohnya 2021, Disember 2021 gitu. So just tulis itu. Yang penting ada, sebab ini ada markah ya. Ada markah juga. Okay, next. Okay. So di sini dia ada 3 RM. Basically ini untuk pengiraan lah. Untuk kita buat pengiraan. Okay, the first item dalam kita punya Sochi tu dia ada sales. Okay, sales. So sales ni semua bentuk perbelanjaan kita. Jualan kita. Okay, semua jenis jualan kita. Either dia punya jualan tu secara cash ataupun secara hutang. Okay, yang kita belajar journal-journal yang sebelum ni lah. And then lepas tu, sales ni jangan risau. Nanti kamu just rujuk dari macam ini kan.
Kamu carilah sales. Nah, ini sales 106.439. So, kamu just masukkanlah ada situ. Eh, oh sini. Sales letaklah situ 100 berapa tadi tuh. Oke, dia sudah sediakan. Kamu just masukkan. Lepas tu minus sales return. Oke, kalau di sini tengok ada sales return kah tiada? Oke, dalam soalan ini ada. Ini nah, sales return. Return inwards, maksudnya kita jual barang, lepas tu customer tu kasih balik due to defects. Jadi tolaklah 8653. So kasih masuk di sini. Dalam bracket sales return 8653 dalam bracket. Lepas sudah kamu tolak tu barulah dapat jualan net. Oke, net sales. Dapatlah 900. Contoh di sini dapat 900. So sales kita dapat 900. Sudah kita tolak sales return. Just in case there is no sales return. Oh, nah bisingnya bunyi anu nih. Oke, tiada sales return. Oke, tiada sales return. Jadi abaikan di sini. Terus abaikan. So nanti sales 1000. Jadi net sales 1000. Settle. Jangan jangan kamu kasih isi benda yang tiada. Oke. Tapi kalau contoh lah kamu sudah terhafal kan dia punya format nih. Lepas sales kamu ingat tolak sales return. And then lepas itu dapat net sales. Jadi kalau kamu sudah terhafal kamu just tulis tapi sini letak kosong aja lah. Kalau tiada sales return jumlahnya maintain 1000 lah. Oke. Sebab kadang-kadang kalau benda yang kita hafal nih kan kalau boleh kita mau tulis semua kan takut kita kalau kita kasih keluar dia takut yang lain dibawa kita hafal itu pun hilang. Jadi just tulislah kalau yang kamu sudah hafal. Oke, tapi kalau kamu just yang faham dia punya nih konsep, so kalau tiada sales return non itu letak sales return. Kotak kosong saja. Oke, next ada perkataan less. Less cost of goods sold. Opening inventory slash stock. Oke, opening inventory 200. Contoh, kalau dalam soalan lain, kamu boleh cek di sini inventory. Cari sini inventory. Nih inventory 4682. Inventory. So, just ambil nih lah. Masukkan dalam sini. 4682. Oke. Lepas tu purchases. Purchases adalah those yang kita beli barang tu. Okey, dia sama aja macam ni. Sales, lepas tu ada sales return. Jadi purchase mesti ada purchase return. Okey, purchase return dari mana kita dapat? Di sini kamu cari dulu purchase. This one purchase 56438. And then adakah purchase return? Okey, purchase return 12,345. So just jot down here 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Just minus, tolak, dapatlah dia punya jumlah. Okey. Lepas tu buying expenses. Okey, buying expenses ni dia adalah expenses yang berkaitan dengan kita punya perbelanjaan. Ada seletak di sini juga tuh, Nina. Buying expenses. Expenses added to the cost of buying. Maksudnya semua perbelanjaan yang melibatkan kita punya bisnes. Okey, contohnya kamu menjual krepek kan, kamu beli pisang apa semua tu beli dia punya plastik, packaging semua tu, itu masuk dalam buying expenses. Okey, so buying expenses ni dia tidak lari dari ini nih ya, dia tidak akan lari antara ini. So basically kamu boleh hafal lah benda ni. Okay, dalam buying expenses we have only 5. The first one import duties. Okay, maksudnya kalau kita mau import apa barang apa semua kan di sinilah masuk dalam buying expenses as long dia relate dengan kita punya main product, main business. And then wages. Wages ni upah. Okay, dia beza dengan salary. Salary kita bayar bulan-bulan. Upah ni kita bayar once kita minta bantu orang tu untuk kasih betul kita punya mesin ke apa kan semua tu, itu one time only. Okay, one time only. Tem rosak tu je lah kamu bayar. Dia tidak akan bulan-bulan. Tapi salary setiap bulan kamu kena bayar. Macam inilah salary. Okay, bulan-bulan kena bayar.
Next packaging. Okay, those packaging lah. Macam mana packaging kamu, plastik apa semua tu. Okay. Apa ini? Alright. And then insurance on purchase. Insurance ni penting lah kalau dalam bisnes ni. Okay. Kalau kamu beli kasut mahal pun dengan contohlah bandel kan, kamu beli kasut, make sure orang yang post tu suruh dia ambil insurans RM2 kan tak silap tu. Kamu pun kalau ada jual barang kan yang mahal, okay, orang tu bayar mahal, kamu mau post dengan orang, kamu ambil insurans yang post tu. Kalau enggak kamu sendiri yang rugi ya, kena kamu yang kena tanggung kalau ada kerosakan ke apakah, kalau ada orang claim. So same goes to this one lah, insurance on purchase. Anything yang kita beli tu kena ada insurance. And then freight inwards. Freight inwards ni maksudnya kita bawa barang masuk guna kenderaan tu. Freight inwards. Freight ni maksudnya pengangkutan. Okay, inwards, ke dalam. So itu adalah buying expenses. Freight inwards ni maksudnya kalau kita mau beli barang kan dari luar, kita guna kenderaan sendiri ataupun kita minta dong COD apa kan. Itu adalah buying expenses as long dia relate dengan kita punya main business. Okay, so 5 ni saja buying expenses, yang the rest yang lain tu masuk dalam expenses. Jadi jangan pula memasukkan wages tu dalam buying expenses. Salah ya. Sorry, dalam expenses. Dia di sana, di atas buying expenses. Okay, next purchase cost. Purchase cost tu based on this one lah. Jadi untuk dapatkan purchase cost, kamu kena tambah net purchase. Di sini ada, saya ada bagi juga kamu dia punya ni lah. Purchase cost kamu kena dapat, untuk dapatkan dia net purchase campur buying expenses. Jadi di sini kita nampak net purchase. Ini nah, net purchase campur buying expenses. Yang ini nih tambah semua. So nanti plus 10 10 10 10 plus 50 nih. So dapat 140. Kalau kamu lupa macam mana mau dapat tu, okay, kamu just rujuk kamu punya ni, dia punya formula. Okay, purchase, net purchase plus buying expenses. Okay, benda ni kalau yang sekarang kamu tengok ni macam apa ni? Mau buat. Okay, mau buat baru kita boleh faham. Okay, benda ni kena banyak kali kita praktis barulah kita boleh masuk. Okay, yang ini based on apa yang dia bagi di trial balance. Tapi ingat, dalam soalan Sochi Softpi ni, dia kena ada buat adjustment. Adjustment tu lah kita akan masukkan dalam sini. Okay. Okay, lepas purchase cost, cost of goods available for sale. Kita dapat cost of goods available for sale. Tolak closing inventory. Okay, closing inventory ni adalah kamu dapat daripada, kalau dia nak bagi di dia nak bagi di trial balance, dia akan bagi di additional information. Macam yang tadi tu, yang ni nah. Closing inventory 2356. Kalau dia nak bagi di sini. Sini tiada closing inventory. Soalnya opening set ni. Ini opening. Kalau dia tiada bagi sini, terus search di sini. Additional information. Mana-mana lah ayat. Dia akan bagi tu. So kamu just cari. Okay. And then tolak, dapat cost of goods sold. Okay, cost apa ni? Jualan. Goods tu barang barang. Then dapatlah gross profit. So gross profit pula dia punya formula ni, gross profit net sales tolak cost COGS. Okay, net sales, mana net sales? Ni lah net sales paling atas ni tolak COGS. Okay, habis tu kamu mesti bingung COGS tu apa pula. Ni nah, cost of goods sold. Ni nah, cost of goods available for sale tolak closing stock. Okay. Apa nanti kita cuba buat satu. Nanti kamu boleh bawa juga tuh. Okay, right after that kamu akan dapat gross profit. Okay, ingat gross profit ni dia hanya kasar, pendapatan kasar kita. Kita tidak tolak dan tambah lagi revenue dengan expenses perbelanjaan kita.
Lepas kita tambah dan tolak di bawah ni, dan barulah kita betul-betul dapat net profit yang bersih. Profit kita yang bersih tanpa hutang, tanpa perbelanjaan yang lain-lain tu. Okey. Lepas tu, lepas dapat gross profit, okey, ingat, kalau dia minta trading account, dia sampai di sini sejak gross profit. Okey. Ini adalah trading account. Maksudnya trading tu perbelanjaan kita punya business lah. Tak payah ada se-record yang untuk ini nanti boleh dengar semula. Okay, next revenue, hasil. So dalam hasil tu dia senang je lah. Okay, apa-apa item yang berkaitan dengan ada perkataan revenue, masukkan di sini. Semua hasil. Okay, interest revenue masuk, rent revenue, commission revenue, discount revenue, semua masuk. Tambah semua total berapa? Next, expenses, perbelanjaan. Sir, Ya, mana dapat 10 tu, sir? mana? Oh, enggak, ini dia bagi contoh. Oh, Ini dia okay, bagi sir. contoh ya. Okay. So, ini perbelanjaan, expenses, kita kena minus. Revenue kena tambah sebab revenue adalah hasil. Expenses ni adalah perbelanjaan, so kita kena tolak. So, all those expenses, okay, kita kena tolak. Contoh dia, okay, macam di sini, cuba kamu tengok mana satu yang expenses. Mana satu yang dikategorikan sebagai expenses? Okay, salary ni apa? Expenses ke buying expenses? Expenses. Okay, expenses. Rent? Expenses. Okay, expenses. Tapi ingat rent ni kadang-kadang dua-dua dia ada isi. Di debit dengan kredit. So, kalau dia di debit, itu expenses. Kalau dia di kredit, itu adalah revenue. Kenapa dia boleh revenue? Sebab mungkin owner tu dia ada kasih sewa barang, tempat ke barang ke apa kan, kepada orang lain. So, dia dapat rent revenue. Okey, kalau dia satu saja senanglah kamu mau isi. Tapi kalau ada dua, uh, jangan kamu terconfuse ya. Make sure kamu ingat kalau expenses di debit, expenses di debit, credit to revenue, credit to revenue. Okey? Alright. Advertising? Advertising ni apa? Expenses atau macam mana? Expenses. Apa tu? Expenses. Yes, expenses. Pengiklanan ya. Maksudnya kita mau iklan-iklan tu. Okay, next. Drawings. Drawings tu expenses kah? Drawing tu, sir, bukan dia drawing saja, sir. Hmm. Ad Okay. Adakah kita perlu masukkan dalam expenses? iya. Iya. Drawing. Ha. Iya, sir. Yakin? Oh, yang ini saya tiada kasih bagi kamu kan? Okay, Softpi. Drawings ni dia masuk di dalam Softpi. Nanti saya bagi kamu yang list mana masuk Sochi, mana masuk Softpi. Okay? Macam trade payables ni kan? Trade payables ni kita berhutang. Jadi ini memang tak masuk lah. Tengok di sinilah revenue, liability kan? Yang kita mau cari ini adalah expenses. Okay, discount revenue ni masuk mana? Waina makin kuat pula bunyi anu ni. Discount revenue ni masuk di mana? Dia masuk di mana? Antara dua ni. Expenses, sir.
Ada perkataan revenue. Revenue dia revenue lah. Revenue lah kan. Ada perkataan revenue. So, revenue lah dia masuk. Nina, kamu nampak perkataan discount revenue nih? Kalau dia bilang discount allowed baru masuk dalam expenses, Nina. Besar. Sebab kita yang bagi dia discount. Kalau discount receive kita terima, itu revenue. Okay? Oke, sir. Interest on loan ni maksud dia kita loan, contoh kita loan 10,000 ada interest berapa persen. So, itu pun masuk dalam expenses kita kena bayar setiap bulan. Stationery. Stationery ni adalah barang-barang apa ni? Yang macam pencil semua, pen semua itulah. Okey, motor expenses ni minyak-minyak yang kita bayar apa semua tu. Okey. Insurance, utilities ni maksud dia bil-bil karan, bil api, semua itulah, bil telefon, Unify, utilities lah tu. Salaries. Okay. So nanti sebagi kamu, sekejap lah, nanti sebagi kamu yang ini, supaya senang kamu mau buatkan, dia bagi tahu sudah Sochi di dalam macam contoh, rent revenue. Rent revenue masuk Sochi ke Softpi. Jadi kamu tidak tersilap masuk mana lah. Okay. Putra. Oh Putra. Kau kelas ah? Kau kelas? Kau kelas? Tu, enggak lah. Aku panggil kau enggak dapat. Kejap. Hmm. Oh, belum. Oke, kamu tengok di Telegram. Oke, itu dia punya apa nama dia? Dia punya Sochi masuk apa, Softpi masuk mana? Macam slow lah line. Macam slow line. Ya. Tak, yang anu bah, Selcom. Pusing-pusing pula ni. Okey, nanti kamu tengok yang seantar tu. Dia tengah berpusing-pusing. Okay, so ini adalah rupa Sochi, okay, statement of comprehensive income. Okay, di sini kita mau tengok kita punya trading account and profit and loss account lah, dua tu. So either dia profit atau loss, dia terpulang dengan kita punya perbelanjaan lah, perbelanjaan dan jualan kita. So kalau dia negatif, maksudnya uh,
loss lah tu, net loss. Okey. Itu adalah net loss. Maksudnya perbelanjaan melebihi hasil kita. So benda tu tak bagus lah. Okey. Contoh kamu ada RM10, kamu beli barang RM15. So itu lebih-lebih sudah berbelanja daripada sepatutnya. Okey, itu loss sudahlah. Okey. Okey, so setakat ni okey untuk Sochi ni. Sedikit sir. Pelan-pelan mungkin. Ya, enggak apa. Nanti kita buat satu soalan. Okey, tapi yang hari ni semua nampak kamu dia punya inilah financial statement dia divide into two. Okey, kita ada Sochi. Sochi ni pula ada dua, trading account dengan profit and loss account. Okay, and then another one is SoftP. Dengar ya. Tak apa. Ada ni. Trading account sampai gross profit, and di bawah tu adalah profit and loss account lah. Kita mau tengok profit ataupun loss. Okay, and then ini adalah dia punya format, start from sales until net profit. Okay, so benda ni adalah penting for us to know about your income statement kita, penyata pendapatan kita. Okay, adakah positif ataupun negatif? Okay, ini dia punya apa ni detail lah. Kalau purchase tu apa, sales or income from services tu apa, and so on. Nanti saya akan share dalam Google Classroom. Okay, and then ini dia punya formula. Formula, contoh kalau kamu lupa net purchase, apa dia punya formula? So, dia adalah purchase tolak purchase return. Okay, sama juga untuk cari sales, net sales. Okay, sales tolak purchase, sales return. Dan seterusnya, inilah nih. Okay, sebab kalau kamu tengok di sini, kadang-kadang macam terbingung-bingung juga mana satu ni kan. Nanti kamu buat, baru kamu dapat tuh. Okey, baru kamu dapat yang rupanya begini dan sebagainya lah. Okey. Semasuk yang Sochi dulu hari ini, nanti kita masuk yang soft P. Okey, next week baru kita masuk soft P, and then terus kita buat exercise. Maksudnya minggu depan, minggu 11 kan, kita ada 4 weeks lagi. Termasuk ya 4 weeks lah. Okey. So buku dia bilang Jumaat siap, maksudnya besok lah tu. Okey, jadi kalau besok saya ambil, nanti saya akan hantar terus pergi Kamsis. Okey. Ada apa-apa soalan setakat ni? Dah. Hmm? Okey, so ingat ya, kalau kita buat Sochi dengan soft P, dia akan relate dengan adjustment. Kita kena buat dulu adjustment, baru kita buat Sochi dengan soft P. Okey, dia ndak lari tu. Dia ndak akan lari. Okey, contoh dia macam ni lah. Okey, macam soalan 3. Okey, dia bagi try balance. Okey. Lepas tu ini nih. Ini kamu perlu buat dulu, buat macam yang tadi tu. Okey, closing stock dia cost price 4660. Habis tu dia minta buat depreciation 10% per annum using straight line method. Okay, straight line method. Jadi kamu ambillah machineries and motor vehicle. Mana? Machinery. Ni machinery dengan motor vehicles.
Okay, dia minta 10%. Lepas tu, dia minta discount receive 120 has not been recorded. Jadi kamu ambil tak? Kamu pergi bahagian discount. Mana discount? Discount. Dia ada dua. Discount receive dengan apa nama dia? Discount allowed. Okay. Jadi ini dia bilang discount receive. Jadi discount receive kita ambil di sebelah kredit 300 ni. Okay. 300 kamu kena plus dengan 120. So baru dapat jumlah yang sebenar discount receive. Okay, tunjukkan jalan kerja kamu juga lah. Okay, jadi kamu tidak lupa untuk masukkan dalam Sochi dengan Sochi. Okay. So macam ni, discount receive ni dia masuk di mana? Revenue ke expenses? Yang ini. Discount receive ni dia masuk di mana? Revenue ke expenses? Tak dengar suara yang bercakap ni. Revenue. Ya, dia adalah revenue ya. Discount receive, apa-apa yang kamu terima, itu adalah revenue. Hasil. Okey, mana surat tadi? Okey. Lepas tu sudah settle semua ni, barulah kamu buat Sochi. Okey, dia minta Sochi. Lepas tu dia minta soft P. Okey, Sochi dengan soft P. Okey, boleh ya? Okey. Kena ingat siap, dia akan kalau buat financial statement ni dia akan relate dengan adjustment. So kena buat adjustment dulu, lepas tu soalan tu dia akan minta Sochi tu, Sochi. Lepas Sochi baru soft P. Okey. Settle 25 markah. Okay, so nanti next week kita akan buat exercise lah. Sochi dengan soft P together with adjustment. Ada time tu ada sudah buku kamu jadi senang sikit lah. Okay, jadi so far ada soalan. Soalan yang kamu mau tahu, tanya. Tiada? So, Tiada, ini sir. ini stop dulu.